Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima najahtana wakina ana benar. Hah? Makan cuanki. Bismillah. Panas kak? Enggak kan? Hah? Jatuh. Hey.
mah dari bayi suka doyan banget seledrik. Masya Allah, tabarakallah. Mau makan sendiri. Ganti mangkoknya ya. Ya. Nih.
Ngapain ke kepalain, ke mulut bukan di kepala. Mas kena mata ya. Udah dikit lagi itu habisin. Ada juga nggak sih? Wow. Wow.